Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM Gladys Wanga nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũendeea kũmanyĩthany'a kyama kya ODM. Aineena ũmbanonĩ ũmwe ũla wĩvikĩtwe nĩ amemba ma kyama kya ODM kuma ndũanĩ kũũya Likoni, Wanga na ũla eteanĩte na ngavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir nĩwasya kana nĩmaendee kũvangĩthya kyama kĩĩ na nĩmekwĩthĩwa mayũmbany'a amemba aa onthe ma ndũanĩ kĩeleelonĩ kya kwĩkĩa vinya kyama kĩĩ mbee wa kula sya 2027. Angelina Musena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala mekomanĩte na ndongoi sya isionĩ kyamanĩ kya ODM sub-kauntinĩ ya Likoni, Gladys Wanga, na ũla nĩ mwene kĩvĩla kyamanĩ kĩĩ, nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũthyũũka isionĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata amemba eũ, vala yu waweta kana nĩmakũendeea na kũĩkĩĩthya kana nominations sya kyama kĩĩ nĩsyatwaĩĩsw'a ũndũ vaĩlĩte vate na ũkavila. Tukisema ODM ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, si kwa sababu yetu sisi kama viongozi, ni kwa sababu ya wale viongozi wa mashinani, wale grassroots leaders. Nyinyi ndio mnafanya chama kiwe chama kikubwa zaidi. Nyinyi ndio mnashikilia chama mashinani. Na mimi juzi nimesema, ukifika wakati wa kureward our people, our people with nominations and other things. And I want to thank Mishi kwa sababu wale kina mama ambao tulikuwa tunasumbuka nao hata wakati wa uchaguzi hapa, nimeona wengine sasa wako kwa assembly na mahali pengine. Ikifika wakati wa kunominate, tusianze kuleta Kiswahili, sijui wewe leta makaratasi, sijui leta degree, sijui leta hii, sijui leta hii. Nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũthyũũka kĩla kona kũmakũnĩa maleve atongoi ma kyama kĩĩ kũĩkĩĩthya kana ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027 nĩmavikie kũkwata ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. The reason for formation of any political party ni sisi tutafute uongozi wa nchi. We must capture power. Hiyo ndio kazi yetu kuu. Wewe ukifanya kazi pale mashinani, ndio tuchukue ushukani wa uongozi wa nchi. Kwa hivyo saa hii tunajitayarisha vilivyo. We are preparing. We are preparing ourselves to capture power come 2027. Na njia ya kwenda kwa power ni njia mingi. Tutafuata njia yoyote ya haki na iko katika sheria, ya kisheria, tufike katika power come 2027. Sijui kama nyinyi. Huu mpangilio wa kuona delegates, hatutokwama Likoni peke yake. Tutazunguka katika maeneo yote yale yako katika Mombasa hii kuona wale waliochaguliwa katika mashinani, katika chama cha wapendwa, chama kinachopendwa, chama kikubwa zaidi, chama ambacho kwamba tuko katika mwaka wa 20. Hakuna chama kingine katika maeneo haya ambacho kimeweza kustahamili, kushikana, kuwa na mwelekeo mmoja kama chama cha ODM. O na wĩ o vo, ndongoi ila syatianĩte nake vo, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana kũkwata ũtongoi kyamanĩ kĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmamathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Sababu ya kuwa na chama cha kisiasa ni ili tuwe katika mamlaka, na tukishaingia katika mamlaka, kuweza kuwatumikia wale ambao matumaini yao yako katika mikono yetu, yako katika nyoyo zetu, yako katika ile ambayo kwamba tuliposhika Biblia na aliyeshika Qurani kama mimi, kuwapa kiapo ili tuweze kuwatumikia watu wetu. So it is our business to strengthen our grassroots for ODM to be a strong party. Ndio ikifika 2027, ODM can have a presidential candidate and can win the elections in 2027. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.